Olu lusasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu ye-SABC Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. Izincomo nembono yabo sizoyithatha umuntu ayikhuluma ngoba lolu is a national issue. Upresident wezwe no minister waka finance bayalukhuluma. Amafama ephondo eKwaZulu-Natal abambe inhlanganiso nohulumende wephondo kuboniswana phakathi kwezinto ngolwamvila lwerhafu yemveliso yeli ethunyelwa eMelika. The first convention is aimed at mobilizing consensus on the focus areas for the national dialogue that is planned to include South Africans from all walks of life coming together to define a vision for our country for the next 30 years. Umphathiswa kwi-ofisi yobungameli uKhumvuzo Ntshavheni uthi ikhabhinethi ifumene isiphakamiso sengxoxo senkqubo yengxoxo yesizwe ezakusungulwa kule nyanga. Kamelo nondaba belijelo ndiyabhodisa mawethu singalibazanga masikene emxholweni. Amafama ephondo eKwaZulu-Natal abambe inhlanganiso nohulumende wephondo kuboniswana phakathi kwezinto ngolwamvila lwerhafu yemveliso yeli ethunyelwa eMelika, ifuthe loguquguquka kwemozulu nezinye iimeko zentlekele zendalo. Le nhlanganiso ibanjelwe eThekwini. Intatheli yethu Simphiwe Makhanye idlala indlebe bucala nomphathiswa wezolimo KwaZulu-Natal unkosikazi Thembeni kaMadlopha Mthethwa ngale nhlanganiso bathetha benjenje. Sibingelele mbukeli weindaba ngalesi sikhathi namhlanje ke umnyango wezolimo KwaZulu-Natal uhlangene ke singathi ke nabasemkhakheni wezolimo ukuzama ukuxazulula inkinga esingathi sikhungethe lo mnyango. Sikhuluma nje kunodaba lwama tariffs afakwe izwe lase USA nokuyilo okulindeleke ukuthi ke lube seqhulwini yezingxoxo ezizokuba khona namhlanje. Uzokhumbula futhi ukuthi isifundazwe lesi sibhekene nenkinga yesifo samatele, kepha ukwazi kabanzi ngokuthi ikuphi esingakulindela namhlanje kulezi ingxoxo ezizosingathwa. Asamukele owengamele ezolimo lapha esifundazweni KwaZulu-Natal uMC Thembeni kaMadlopha Mthethwa. Sibonga kakhulu MC ngesikhathi sakho. Udaba lamatele esifundazweni ungathi njengomnyango wezolimo niyakwazi ukuthi nilunqobe njengoba phela siyazi ukuthi lesifundazwe sikhahlamezeke kakhulu ngenxa lesifo? Angibonge ngisho ukuthi siya ekulunqobeni ekakhulukazi eindaweni zasemakhaya zamakhosi ngoba ekubeni sesibonile ukuthi ludlondlobele siwabizile amakhosi amakhansela wonke ama-stakeholders athintekayo ama-Stock Farmers Association. Sahlala phansi sasho ukuthi yini efanele yenzeke, sathenga imithi sadip. Njengamanje kusamile ayikho nje i-report esafikile ebika especially ey'ndaweni zamakhosi, kodwa sinayo inkinga encane ey'ndaweni zabalimi laba ikhondakhonda sibabiza ama-commercial farmers ngoba bona indawo zabo zibiyelwe. Kodwa sesinazo izingxoxo sesibe nazo bayavuma ukuthi akubanjiswane sisizane ekuthengisaneni imithi, sibambisane ey'ntweni ey'ningi kangangokuthi siba namanje nama-auction sale ey'ndaweni zamakhosi ukuze ukumuva kwenkomo kungandi. Sibambisene kahle kabi njengoba namhlanje nje sizobe sinabo bonke even laba abathinteka kakhulu kulezimo ama-dairy farmers bakhona la sesinezingxoxo nabo. Kukhona futhi uxoxo sike saba nabo even kwa-national lapho esigcineke silinde ama-resolution, kodwa ngingasho ukuthi ikhona i-way forward. Umnyango uzothinteka kangakanani MEC odabeni lwama-tariffs lawa esiwabona efakwa izwe laseMelika? Umnyango wethu uthinte kakhulu, kashayeke kakhulu ngoba singabantu abakhipha umkhiqizo omkhulu omningi uya ngaphandle. Kodwa lo daba sizolixoxa nabo laba singenzele baqonde ukuthi alukho ezandleni zethu, kodwa izincomo nembono yabo sizoyithatha umuntu ayikhuluma ngoba lolu is a national issue. Upresident wezwe no minister waka finance bayalukhuluma, kodwa njengoba mina ngihlangana no minister wezolimo sizokwazi ukuthi abakushoyo abantu sinikeze uminister wezolimo bese lapho xoxwa khona kuxoxwa, bese upremier ngizophinda futhi ngimreportele bese yena ethinta upresident ukuze kube khona ukuthi nalu uvo lwabalimi base-KZN. Sibonga kakhulu isikhathi sakho MEC. Ngiyabonga kakhulu. MEC owengamele ezolimo ke lo esifundazweni KwaZulu-Natal echaza ke kabanzi ngemnyango noma singathi ke ngeinyathelo umnyango wezolimo ozosithatha ukuzama ukuxazulula lezi inkinga ezikhungethele embona sibuyisele intambo kwenegoli.
Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli uKhumvuzo Ntshavheni uthi ikhabhinethi ifumene isiphakamiso senkqubo yengxoxo yesizwe ezakusungulwa kule nyanga. Ethetha nonondaba ngeziphumo zentlanganiso yekhabhinethi yale veki, umphathiswa uthe le ngxoxo yesizwe izakusungulwa ngokusesikweni ngoLwesihlanu wevekeza umhla we-15 kule nyanga ze iqhube isithuba senyanga ezili-12. Ingxoxo yesizwe iza kuquka ingqungquthela kazwelonke ze kubanjwe uthotho lweengxoxo zoluntu kwibakala leeward. Ezinye izigaba zokuthethathethana zibandakanye imiba ethile kwaye kuzo zonke ezi ngxoxo kuza kujoliswa ekubandakanyeni uluntu luthabathe inxaxheba. Umphathiswa ukwathethe ngenkxalabo ngohlahlo lwabiwo-mali lwale ngxoxo yesizwe olubekwa kuma-700 ezigidi zeerandi, esithi akukagqitywa ngohlahlo lwabiwo-mali. On the National Dialogue, the first National Convention, Cabinet received and considered a report on the progress made to date towards the convening of the first of the two conventions of the National Dialogue to take place over the 3 days from 15th to 17th August 2025 at UNISA in Pretoria. The first convention is aimed at mobilizing consensus on the focus areas for the National Dialogue that is planned to include South Africans from all walks of life, coming together to define a vision for our country for the next 30 years. Ukwathe ikhabhinethi yalele ikomiti yabaphathiswa ngalomba wengxoxo yesizwe baqinisekise ukuba isetyenziswa ngokufanelekileyo imali kungatyakrazwa xa kubanjwe le ngxoxo yesizwe. Sithanda ukulumkisa abantliziyo zibuthathaka nabantwana ngengxelo yelinqaku. Usapho lwasetyhini oneminyaka engama-34 nonentloko enqunyiweyo yaze yafunyanwa nentombi yakhe eneminyaka 2 luthi alinawukwazi ukuphila kwesi siganeko sokubulawa kwabo. Urendani Chigwili nentombi yakhe uNdiwa Chilidzi Muronga baduka ngomhla we-19 kwekaCanzibe ukutsho ngoMeyi. uChigwili wayesingisele eChilingoma ukutyelela umama wakhe. Xa lisingisela kunina ngalomhla ushiye umama wakhe esiya kwikhaya atshatele kulo eMalavuwe kanti akazukufika apho. Imizimba yabo inqunyulwe intloko ifunyenwe kwilali yaseChikonelo ngoLwesithathu weveki ephelileyo. Kambeke abakwantsasana bathi imizimba yabo ibitshiswe kanobomi, lo gama intloko zabo zifunyenwe ngomgqibelo kumaxhwele amabini. Umama kaChigwili uthi isaquphe sokuphulukana nabo ngesi sehlo sishiye ihlwili entliziyweni yintlungu enganyamezelekiyo. Uthi kubuhlungu ephulukene nomntwana wakhe nomzukulwana ebenethemba lokubuya kwabo yaye uyabulela ngomsebenzi wamapolisa. Kananjalo uChigwili uthi ulangazelela ubulungisa izigilamkhuba ezibandakanyekayo kwesi siganeko zibanjwe kunjalo nje zinganikwa bheyile. Lo gama abantu 4 abaquka amaxhwele babanjiwe emva kokufunyaniswa neentloko ezimbini zabantu nekukholelwa ukuba yekaChigwili nentombi yakhe. Elinye lamaxhwele likhabile inkolelo yokusetyenziswa kwamalungu abantu ngamaxhwele. As a traditional healers, we don't use these human parts because I don't think it's the one which is going to make the people to get healed and to get their businesses to grow up. This is not right and it's not allowed. Ukanti ke abatyholwa amaxhwele uMphonefale noHumbulani Munzelele nabatyholwa nabo uBalanganani Chivombedze noChilidzi Phalandwa baza kuvela kwinkundla kaMantyi iChawulu Periodical Court ngaphandle kwaseThohoyandou ngoLwesibini weveki ezayo. Kwalapha ezindabeni amanini asebenza kumacandelo ayesakubona njengamadoda akhuthaza amanye amanini ukuba nawo khe alandele la makhona. Kodwa masiqale evenkileni. Sihlabele emgabane endaba zethu, amanye amanini asebenza kumacandelo ayesakubona njengamadoda akhuthaza amanye amanini ukuba nawo khe alandele la makhona. Indaba ze-SABC zilandele umqhubi weteksi wasetyhini esenza umsebenzi wakhe kwanenjineli yemoto eselula. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kukhokhela imibhiyozo yosuku lwamanina enkowankowa ngaseTzaneen eLimpopo ngomgqibelo.
ukwena kuthumela udiliza imiqobo ngumqhubi wesisithuthi sithwala abantu abangama-22 iminyaka eliqela uqhuba phakathi kweGermiston neLimpopo wangena kwelicandelo emva kokuba washiya umsebenzi wakhe kumzi wabangcwabi. I've been doing this taxi driver's job for 14 years now. I had no accident. I've been driving smoothly up until now. Linkuthazo kwamanye amanina ibali likaKutumela. I know that women are gentle, so I know it's going to be a smooth ride with her. And also, I think since it's a woman, I also feel safe. Kusenjalo injineli yemoto uMapula Mahlatshi ufakela amavili neshocks kwesisithuthi njengenxalenye yenkqubo yoqeqesho. Lenzwakazi iminyaka engama-26 ilandela elikhondo lobunjineli kwiCollege Capricorn TVET. I've always loved cars, so that's why I followed this dream of fixing cars. Kulendleke kuba inkitha yapempeli inkungelane kwibala laseNkowankowa eZanini kwimiguyo yosuku lwamanina. Itshanhliziyo lomzabalazo uGqirha Lanbusa lithi kungekabikho inkululeko kwezoqoqosho kuluntu lonke neenkonzo ezisiseko zisasilele ukunikwa uluntu. Uqhankqalazo olwenziwa ngabaninzi kumzabalazo weNorthern Areas eGqeberha ngo-1990 kwakubalilize. uGqirha Busa ke bethetha kwisifundo bezikhumbula umzabalazo weNorthern Areas eBrazil kwiUniversity Nelson Mandela eGqeberha eMpuma Koloni. Iintsapho nabasondele kwabo basolekayo kulo mzabalazo bamemelele uphando lokufumana unobangela wokusoleka kwesininzi sabantu abangaphezulu kuma-50. Uqhankqalazo lwalungenabundlobongela lwaphela lukhokelela kuqulukubhode odala imilambo yegazi ngentsasa yomhla wesithandathu kweyeThupha ukutsho ngo-August wenyaka ka-1990 nokwabangela ukwehlukana kwenyama nomphefumlo kubantu abangaphaya kwama-50. Kananjalo uMbono Mxesibe wonzakala ngokungenalisini kwiingingqi zamantla zaseGqeberha. Ezinginqi zamantla iGqeberha zazonganyelwe ngumgaqo-nkqubo wengcinezelo iGroup Areas Act nowawunyanzelisa uluntu ukuba luxalathelane ukuhlala kwiilokishi ezinganikezwa nkonzo ezingundoqo. Minyaka le ngomhla wesithandathu kweyeThupha iintsapho nabahlobo bakhumbula ezi zihlandlo zinxunguphalisayo futhi bazityanda igila ngelilangazelela ukuvulwa kophando gabalala ngesi siganeko. I think there must be an inquest, national inquest, and the second one is compensation for the affected families. In fact, a healing process for the whole of northern areas because people of the northern areas were victims, all of them. Kambe ke ukusukela ngo-2023 iinkokheli zasekuhlaleni zitshotshe entla zimemelela ukuqatshelwa kwalomzabalazo kumanqanaba ephondo nawesizwe jikelele behlaba imibuzo yokuba kutheni na umhla wesithandathu kweyeThupha ukutsho ka-August ungakhunjulwa nqwa nendlela uqatshelwa ngayo umzabalazo waseSoweto womhla we-16 kweyesilimela ukutsho iJune 16. It's also a call for people to understand that this struggle is far from over and that it is now the responsibility of us who are still alive, those of us who still have hopes for the future because they are young, those of us who are old enough to remember why this happened, how it happened, for us to say we can see that there is a struggle. Lo gama abasindayo namaqela amela amalungelo ahlabe ikhwelo lokubuyekeza ubulungisa ngamaphulo okukhumbula okwehlayo okushicelelwa kwamaxwebhu nemiboniso yaye kuzalisekiswe nemontlalo isemgangathweni ababeyilwela. We are the voice for those voiceless people. 35 years ago was a massacre. So many letters has been forwarded to government to no avail. The only thing that has happened in the past 35 years was that there was a monument that was unveiled by our current Premier Oscar Mabuyane and nothing else. We are seeking justice. We take this from, like they say, the horse's mouth. Their voices will be visible in the books we write, or they write about themselves, so they will hear themselves. And I think it's high time that we center them
in different ways, not and the most important way really is them documenting these experiences themselves. Ukanti ke imibutho yengingqi zamandla iGqeberha ikwamemelela ukuba iUniversity Nelson Mandela isindleke imisitho yothethathethwano nalapho imbali yengingqi zamandla neyamakhoisen iza kudandalaziswa iphandwe kunjalo nje kubhalwe neencwadi eziza kusetyenziswa kwinkqubo yokufunda nokufundisa. Isiqendu sesine somnyhadala wemiboniso bhanyabhanya imbawula Youth Film Festival noqhuba debe lisuku lwamanina eKimberley eMntla-Koloni siyakugxila kwabasetyhini abasebenza ngobuxhakaxhaka bekhamera nangemiba ebathapazelayo. Ulutsha luthatha inxaxheba kulo msitho olude lomnyhadala uza kuqaqambisa umsebenzi walo ingakumbi kwiphondo elinelali elifana noMntla-Koloni. Chichirisa ufecto gediemo ema chichirisela bopeli kubhiyozela ubugcisa bokubalisa amapali napeni ubume bawo buye batshintsha eminyakeni amapali ethemba inhlungu uloyiko ndawonye nolonwabo asanikisa umdla ngokufanayo nawamhlamnene ayechutywa ngaseziko. The film has been around for 4 years. This is our 4th edition, and the theme for this year is 30 years of film. 30 years of South Africa through film, where we look at all that's happened through the other 30 years of South Africa through film, basically. In the central part of the telescope, you'll have about 1,000 dishes. Kwezinsuku ezimbalwa zizayo imiboniso bhanyabhanya nenkqubo-mbaliso ziza kuboniswa simahla. This year we're showing a lot of youth films, showing a lot of women in films where women are behind the film. We're also showing queer narratives, where we're trying to show people the inclusiveness of the film festival, because we tell different stories basically. Amanina avelisa imiboniso bhanyabhanya namapali awachaphazelayo aza kuba phambili kulo mnyhadala. My short experimental film is called Letters to Society. It's about a young girl who is within a society that does not support the same-sex relationship. So she's living her life through the society expectation, whereby she has to choose outfits that she's comfortable in and outfits that actually identify as women. Indawo zemiboniso bhanyabhanya zavalwa kwiidolophu zamaphandle ngoku iminyhadala ekumila kunje ibalulutho. Our film that will be screening tonight at the Mbawula Film Festival 2025 is our multi-award winning short film Dictate that addresses the big issue of kidnapping and human trafficking. Film festivals such as this one is very important, and to bring something like this to the Northern Cape province, that is an underserved province in our country, is very important, so that filmmakers in this province can grow and also can network. Mbawula Film Festival is actually giving us a great platform for us to actually have freedom of speech, to actually teach others that actually they can create their own stories. Zeleli bomnyhadala bathemba ukuba eliqonga liza kuba inkuthazo kubantu abatsha bavelise incamisa yamapali. Kanti njengesiqhelo ngeli xesha siqwalasele zihamba phambili kumaqongo onxibelelwano. Sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangane. Mqadi siyakwamkela khawutsho yeyiphi imiba ihamba phambili kumaqongo onxibelelwano? I-hashtag ehamba phambili ku-X Mpele iyaxhalabisa ithi journalist credibility, ibuza ukuthembeka kwethu thina sezi-journalist. Yenzeke le nto emveni kokuba elinye ilungu eliphezulu kwegovernment liye lanikeza imali enye yeentatheli zamaphepha phezulu apha eGauteng. Ibuzisa loo mibuzo ke ukuthi sizawuqhubeka na sizikholelwa iintatheli kwizinto ezizibhalayo xa kuzabakho abantu abazawuzinikeza imali. Uba uyakhumbula ke uArthur Bele une-demerit system yakhe afuna ukuyi-introduce. Umongameli ekugqibeleni ke Bele uyigazethile lo mthetho okokuba mayi-introducwe le demerit system eza kuthathela amanqaku ngendlela ozawuthi wena uqhube ngayo endleleni okanye uziphathe ngayo endleleni. uArthur ke uthi abantu mabangaxhalabi ngoba le nto izawukwenza okokuba uthi xa unamatikiti asendleleni akunikeze u-50% ukuthi ukwazi uwabhatala la matikiti, nokuthi ke
ungathathwa usiwe court ekutheni unyanzeliswe ubhatala lamatikiti ibonakale ke ngokuthi ke izawubalula xa yenza ngolo hlobo uArthur Kebele. Okwesithathu Kebele sawukhumbula ukuthi kule iveki sekuyo yi-Science Week. I-Science Week ke ikhuthaza abantwana ngakumbi abantwana abangamantombazana njengoba siyazi ukuthi yi-Women's Month ukuthi mabathathe i-subject ze-STEM, i-science, technology kwakunye ne-mathematics. Zizo ke ezibhele zibalulekileyo ezo subject ukuthi abantwana benze i-subject ze-STEM ukuthi benze into ezifana ne-technology ukuze bazokwazi ukuphumelela kweli xesha siphila kulo le-science and technology. Kokugqibela sizawuyazi ke phela ukuthi umubango ekugqibeleni uyaphela kule veki sikuyo. Abantu abaninzi ke bathumela inkxalabo ethi umubango ebe-contribute okanye befaka igalelo kwi-language yesivenda. Abantu abaninzi ke ngakumbi abo bathetha isivenda bayabuza ke ngakumbi kwijournal le-SABC ukuthi yintoni azawubanikeza yona ukuthi bakwazi noko ilanguage yabo ingaphelele ezithukuthukwini. Sibamba ngazibini Mqadi. Umbengo mthiya ucima umlilo masikhongozele ezinye ngeSiswati ngecala emva kwesihlanu makube chusibele.